مرحبا يا حنانا بمحمد. Al-Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid, penceramah jemputan pada malam ini. Datuk-datuk, datin-datin, Panglima I used to walk in the streets of Medina and to quench the thirst of my spirit by visiting you, Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habibi ya Nabi Allah. Rasa kau ada di depanku, berisai mata sayu kekasihku ya Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habibi ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah. Oh Taibah ya busy so dancing in many Iman adalah mutiara di dalam hati manusia yang meyakini Allah Maha Esa, Maha Kuasa. Tanpamu iman bagaimana merasa diri hamba padanya. Tanpamu iman bagaimana menjadi Allah yang bertakwa. Iman tak dapat diwarisi dari seorang ayah yang bertakwa. Ia tak dapat dijual beli.
manusia yang meyakini Allah Maha Esa, Maha Kuasa. Tanpamu iman bagaimana merasa diri hamba padanya. Tanpamu iman bagaimana menjadi hamba yang bertakwa. Iman tak dapat diwarisi dari seorang ayah yang bertakwa. Ia tak dapat dijual beli, dia tiada di tepian patah. Walau apapun caranya jua, engkau mendaki gunung yang tinggi, engkau merentas lautan api, namun tak dapat jua dimiliki jika tidak kembali pada Allah. Jika tidak kembali pada Allah, jika tidak kembali pada Allah, jika tidak kembali mutiara, iman adalah mutiara. Ben Muhammad Ramli, Panglima Armada, dan istri yang berbahagia Datin Rafidah binti Muhammad Syarif, yang berbahagia Laksamana Madya Datuk Abdul Ghani Osman, Panglima Bantuan, dan juga istri yang berbahagia Datin Eliza binti Muhammad Idris, Datuk Azhar sebagai pengurusi kadir, datuk-datuk, datin-datin, panglima-panglima, pegawai-pegawai yang memerintah, pegawai-pegawai kanan, para pegawai hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, beliau bersabda, "Idza marartum biryadil jannati farta'u." Bila mereka itu adalah golongan daripada orang-orang yang berjaya, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. An-Nur yang disebutkan dalam ayat tadi adalah nisbah kepada Al-Quranul Karim. Kita berada di pekarangan Masjid An-Nur yang ianya mengingatkan kepada kita sebutan An-Nur di dalam Al-Quranul Karim. Ianya tertumpu kepada beberapa perkara. Yang pertama, terkadang disebutkan An-Nur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena nama Allah sahaja, melainkan ia bahagian daripada ciptaan cahaya yang diberikan oleh Allah yang namanya juga An-Nur. Yang kedua, An-Nur juga dinisbahkan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam firman Allah, "Amanu naktabisu min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-'adab." Di hari nanti kaum munafikin laki-laki dan juga kaum munafikat perempuan akan mencari cahaya. Untuk apa mencari cahaya? Jadikanlah aku ini bercahaya, kata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, meminta cahaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentunya cahaya yang dimaksudkan adalah tidak terhad kepada cahaya yang fisikal yang kita nampak, akan tapi cahaya hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Salah seorang daripada sahabat Nabi dikenali dengan Duhu An-Nur,
orang yang punya cahaya, disebabkan oleh karena datang kepada Nabi dan beriman kepada Nabi, lalu mengatakan kepada Nabi, ya Rasulullah, saya ini orang yang diketuakan oleh orang kampung saya ingin balik dan berdakwah kepada mereka. Bolehkah Allah Subhanahu wa taala sebagai An-Nur, yaitu cahaya yang membawa kepada kebenaran. Yang kedua, kita mendapati sanjungan Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam Al-Qur'anul Karim. Tidak ada nabi manapun juga yang dipanggil oleh Allah kecuali dipanggil namanya secara langsung, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tidak ada Allah memanggil kepada Nabi memanggil ya Muhammad. Akan tetapi kalau nabi-nabi yang lain dipanggil dengan namanya Sri ataupun gelaran-gelaran yang lain sebagai tanda penghormatan kepadanya, kita panggil dengan sesuai dengan gelaran yang telah diberikan kepadanya sebagai tanda penghormatan. Demikian juga di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala bila mana memanggil kepada Isa bin Maryam, "Anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah." Wahai Isa putra Maryam, tidak ada nabi di dalam Al-Qur'an yang dipanggil oleh Allah kecuali dipanggil dengan direct langsung, walaupun dia adalah nabi, walaupun dia adalah rasul, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tidak ada panggilan dalam Al-Qur'an Allah panggil nabi dengan namanya ya Muhammad, tidak ada. Yang ada gelaran yang Allah beri kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ya ayuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira. Wahai seorang nabi, menyanjung dengan berselawat kepadanya, menyanjung dengan meneladani akan akhlak yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Itu bahagian daripada sanjungan yang perlu kita tunjukkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lebih-lebih lagi, kita berada pada malam yang kita diperintahkan untuk menyanjung Nabi. Pada malam seperti ini, aktsiru alayya minas salati fi lailatul gharra wal yawmil azhar. Perbanyaklah kamu berselawat kepada saya, kami dan juga ahli keluarga kami. Negeri ini ya Allah, lindungi daripada segala persengketaan, lindungi daripada segala perselisihan. Bila mana ada yang menginginkan akan perselisihan dan persengketaan di negeri ini dan di negara ini, kembalikan rancangan mereka kepada diri mereka sendiri dan pecahkanlah mereka dan jadikanlah permusuhan di antara mereka. Satukan hati kami ya Rabbal Alamin dalam umat yang telah Engkau muliakan dengan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Engkau muliakan kami dengan Nabi yang Engkau sayang. Sayangilah kami seperti mana Engkau sayang kepada Nabi yang Engkau sayang. Dalam keadaan Engkau maafkan kepada kami, lapangkanlah kubur kami, jadikanlah bahagian daripada galian taman surga ya Rabbal Alamin. Berikan kepada kami husnul khatimah, jadikan akhir kalimat yang keluar daripada lidah kami adalah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mutahaqiqin bihaqaiqiha hissan wa ma'nan zahiran wa batinan ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Berkati kepada semua penganjur yang berusaha untuk menjalankan program seperti ini. Angkatlah darjat mereka, perkenankanlah permintaan mereka, mereka terlibat dalam bacaan qasidah daripada anak-anak murid sekarang kami.